Assalamualaikum Sobat Angler, salam kenal, salam satu hobi. Hari ini, kita casting lagi di daerah Waduk Saguling. Oke, tidak perlu lama-lama, kita lanjut lempar-lempar umpannya. Semoga hari ini ada sambaran. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya Sobat Angler. Terima kasih. Disimak terus ya Sobat. Oke, alhamdulillah akhirnya ada sambaran. Strike mas bro. Lumayan ukurannya, layak konsumsi. Oke, kita lanjut lagi lempar umpannya. Mudah-mudahan ada sambaran lagi. Duh, sahabat angler sudah lempar beberapa kali, masih belum ada sambaran lagi. Kita sudahi saja casting hari ini. Dan udah mulai gerimis juga sahabat angler. Kita lanjut pulang aja. Terima kasih yang sudah menonton. Semoga diberikan kelancarkan segala urusannya.